بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀемер чи вукӀуна лъикӀлъиялде вуссине бокьарав, тавбу гьабизе бокьарав, мажгиталде какде хьвадизе, мадрасалде хьвадизе, как битӀизабизе, алхӀам-аттахӀияту къачӀазе бокьарав, цо гӀадамазе кумек гьабизе бокьарав, ай, лъикӀалде вуссине, тавбу гьабизе бокьарав гӀемер чи вукӀуна. Гъобги бокьун, нахъе-нахъе бахъулев вукӀуна гъов. Цинги жакъа гьабила, метер гьабила, херлъараб мехалъ гьабила, цо регӀараб мехалъ гьабила, цо пуланаб хӀалтӀи лъугӀун бугил жиндир гьабизе гъов лъугӀараб мехалъ гьабила, нахъе бахъулев вукӀуна гъов. Гьаб нахъе бахъи гьаб жо буго уже иблисалъул жо буго гьанже гъов. Цинги хӀатта абула цо устарасила, хӀажатханалда жанив вукӀаго цо жо садакъа кьезе ракӀалде щванани, ва жанисаго ахӀулаанила гъос цинги пуланаб жо садакъаде кьейин амуха. ДагӀанги къватӀи щвелалде иблисалъ пикри хисизабизе бегьулила амуха, нахъ бахъизе бегьулила амуха. Гьагъадинан иблисалъул макру буго гьагъ. Гъолъие мисал бачунеб буго гӀалимзабаца. Имам Гъазалияс жиндирго ИхӀяалда хъвалеб буго, гъолъул мисал бугила, масала, мунги гӀолохъанав вугев, дур черхалда къуватги бугеб, цинги гьитӀинаб гъветӀ, кӀалбалги гьитӀинаб, жибгоги гьитӀинаб гъветӀ дуда кьолболъа бахъизе кӀолила, цӀакъ бигьаго кӀолила, расги гӀакъуба бихьичӀо. Гьанже дуца хадуб тӀадиялъул, нахъиялъул, нахъе-нахъе тӀамани гъоб кьолболъа бахъизе. Къойидаса къойиде гъветӀги кӀодолъулеб букӀунила. КӀалбалги гъотлъе-гъотлъе ракьулъе риччалел рукӀунила, мунгоги загӀиплъулев вукӀунила. Гьанже нахъе тӀаманагӀан гъоб кьолболъа бахъизе захӀмалъулей гӀадин, гьеб нахъе тӀаманагӀан мунагь тезеги, лъикӀаб жо гьабизеги чиясе захӀмалъулила. Гьеле гьелъ бугила иблисалъ гъоб нахъе-нахъе тӀамулеб. Гьаб заман хасил буго, сордо кӀудияб заман буго. 5 тӀубараб мехалъ маркӀачӀул как ахӀула, 5 тӀубараб мехалъ рогьалил как ахӀула. 12 сагӀат буго сордоялъ. Цо гӀемер хӀалтӀи бугеб заман гуро. Хасил муъминзабазе кьураб нигӀматила авла гӀибадаталъе. Гьагъарин гьаб бакӀалде мажгиталде рачӀахъале. Хатиби рогьалил как, боголил как, щиб гӀузру букӀун чиясе вачӀинчӀого вукӀине? Гьасухъ балагьун, досухъ балагьун течӀого, Аллагьасе гӀоло гьабулеб гӀамал лъидани базабичӀого, гьаб бакӀалде мажгиталде рачӀа, талихӀ кьеги. Жаназаялда тӀадги лъун, ункъго чияс кквезеги ккун, вегизеги гьавун, дудаги гьикъичӀого, дуе бокьаниги бокьичӀого, бокьичӀониги жаназалъул как базе мажгиталда жаниб хӀалица вачиналде, добровольно, дурго ихтияралда дуего бокьун, мунго вачӀа мажгиталде, абула гӀалимзабаца.